iti tunggal pitik ki puso, adagur uray ng istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testimony ki pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Kunak no Jack mauray na sung batam ti awag ko, Adelfa. Anya ter aramidam. Nagdalong sakit ti kusina. Kalpasan anaugasak na gitulunglungan, mama. Nabatik ti cellphone ko iti kwarto. Kat di mo langan nangag ti panagring ti cellphone mo? Bayan niyo, mama. Kanayon to nga bulsak ti cellphone ko. Tanumawag kayo kat masumbatan kayo adagos. Jack sa magustuhan day ta pa nagsungsungbat mo, Adelfa. Anya ko matidakas na iti dayjay. Kasa nasakit tinakam mo. Panagkunak kat mapilpilitan ka amang sungbat iti cellphone mo. Wan gayam, naasikasum ka din ti passport mo? Saan pa'y ngarot, mama? Diyak pa'y nasango. Gapo, tadi mo kaya tasangwan. Anya ka di ti planom, ha? Dandanid duwan atawan, anakaturpos ka. Aging ga itaawan pa'y latrabahom. No may panggap iti awis yo asumurot ang kada kayo dito abroad. Lading itak, mama. Pagpumpungtutan na ka di, ha? Saan na kaya't atong palan? No surutan kayo dito Australia, mama. Kasanon ni Ama Dinong. Kas nadyak kabaulan na panawan. Apay ayaan itatang di pampanunutam. Saan nga iso ti makaigawid iti masakbayam? Idi pa'y lang nga nakasaritak akabagyan tayo amang kadwakan kwa na. Mama. Ikan ka iti ultimatum, Adelfa. Saan nakasupringan? Pasurunak. Pinutod ko lakat nga roti saritaan. Ha! No kasapulan nga agpakasyon. Tapno mapilit ko ati anak ko nga agtrabaho dito Australia. Agpakasyon ak. No, Mami! Apay inaranin dyan dito Baso niyo dito, Daddy! Kaguruguro kayo! Pagriringan ti telepono iti mansyon ni Mr. Sigmundo de los Reyes. Awan sumong sumbat. Pamanganod naman iti sa palya balay na jalakay. Nagbaknang mat namin. Nagadoan negosyo na. Wano, adaman nga tan problema iti pagminasan iti Hercules Valley. Wah, naglabuyo ti natimag ti Simong Bart. Numunot pa tayo iti pagkapsotak. Crystalline, si Kagayan. Ni kuma Mr. De Los Reyes, ti kayat ko kasarita. Adala napateg na ibagakan kwa na. Ala, sana bale? Maliwag tulangan ti umawag. Tingayam nalapsat nga apo ko ni Mr. De Los Reyes ti nakasaritak. Natayag, kan na po daw. Nakapimpintas. No dahil dyan nga ti manobyak kan asawa. Nabakpak na ngak manan. Amo ko na asino ti awaga. Oray, saan ka kumarunay may di manon dito'y farm, Adelfa? Ni parang ko nagiti kaldeng iti karuutan iti sirok nagiti kayo. Saan kayo kadi amangal daw dito'y, amang? Walang gayam. Nalibatang mo dyan. Dapay na bati ti palagakar ni ti ogsa na anupan ni Torquato iti simuro tanagan upay di surong. Nagmayat dito'y farm, amang. Napariir iti sirok nagiti kayo. Nagimas nga ti maturog iti pinaarami di rest house. Ay, nagmayat ko naman kaslasan kamot na naragsak. Awan anyaman na da ito'y, amang? Kadno nagulag na sinay mo. Ama mo ka na po. Adalagad din na dagsan na problema. Apay nga! Suraida! Asino ti akin aramid ka na gitoy? Siya!
Awanan bay. Dinadaan mo matan dagiti koleksyon ko, figurin. Ginatang ko pa'y dagito na dumay jay London kan Spain. Hoy, si ka babae. Awan ti kardangam amang unget kanyak. Kabalay nakalain ni Daddy, Tita Margot. Idinto ta siyak, anak-nak ni Mr. Ramiro Rodriguez nga amak. Ni Daddy. Ha, nagasat ka. Ting kabalay na kati milyonaryo ka negosyante nga amak. Agya mo nagtapi na tayawam ti abis ko, honesto. Itay pa mapatpatalyaw na iti waitress. Man siguro ang makakita na iti guwapo nga kuyog. Nanginangamin ti puta iti dayto restaurant. Special namin nagiti mino. Nagiti talaga babak ng laang ti makapandito eh. Saan nakakadinga o awisan ni Mr. De Los Reyes? Makumi ko makanayon na di alakay, Mr. Rodriguez. Sumagpatan awalo pulo na kat nasaranta pa laeng. Sir Ramiro ko namlatan. Wano Amir? Sir Amir, anya ka di tinapatag nga ibagayo kanyak. Saan kayo ako mapagustuhan? Tadyak pa nakapagpakada ni Mr. De Los Reyes. Adda ita iti pagminasan iti tanap ijar Hercules region. Analakit naman ang problema iti pagminasan ni Jay. Damag ko panggap ti gobyerno apasiran ti pagminasan. Umad ano ngamin alumugar ti agrik-reklamo gapo iti panakadadalang iti karayan kanway. Amoyo gayan bagita problema. Talaga sa anak pala ngam amo. Baknang kayo mat akas ni Mr. De Los Reyes. Ngam, nabakbak ng pailang ti amom, honesto. At nadyayakin ka. Dandanin naglukat ti negosyo, ija Ilocos. Ngam, awan pa'y mangimaton. Kasla, mapugtuhakon. Saan ka nagbidot, honesto? Kayat ka nga arbore. Anak na kangagpaiso ni Amir Lisbeth. Nang pinatakder na dahito'y abalay para kanyak. Kat? Ibagbagayo ka din awan karba nga? Kat, no ibagak ngawan karbangam. Awan ti saan ka ni Daddy no siyak nagkitaw. Nalipata mo? Kalat mo, bakit dawag nga isina na kakatpapanawan na kandito ha? Anya? Di amom kabalan na? Nang saan ko maarumbang ang nagdadaal ka kadagiti koleksyon ko? Nagminat inggatang ko kadagitoy. Okay! Ipulong na ka ni Daddy no kayat mo. No siya, di makapungto. Awan makalapit ka niya. Noon niya man ti problema. Awan ti bibiyang ko. Apay nga inramraman mo dagiti koleksyon ko. Nasaron nagpaisono. Manlubot aki di kayat na mapasamak ni mamang mo. Ay di pa'y katagmay-may sa akon. Jak arapapya gabrod amang. Saan kayo ang mapanawan? Ay, agya mo naklaw na yapok. Dali mo mapanawan tinatar nga abong mo. Saan mamasupring di pagayatan ni Victoria. Basta, manjak amang. Kinapudno na, nakapagtulag kaming kini Camille. Nakita yo kadi, jay dakkel apasdak iti syudad? Awan, nakita ko na bok. Nagdakal, nagtayag. Bak nang takin ko ko. Sino nga tatyakin negosyo na ijay? Dahita ti jak mo amang. Adda nakapaskil, nga agaw awat dan iti empleyado. Ay, nasayaan mo maawat kang agtrabaho ijay. Engem ka sa nun ti plano ni mamang mo. Tutak na udi iti nakapayan dagiti koleksyon ko. Ganda ni awan tinabati. No mabalin la kumat at tinumpatumpakan pinungot ko dayjay Elizabeth. Dayjay mat nga Amir. Tinakitin susumbakat. Agalwad kanyak tondamanin iti sitong ti sabali a babae. Hello? Saan ka nasumbata na dagos at nakasarsarita? Ha, sino? Babae manan, ha? Sana babae, ni honesto. Ti maysa mangimaton ka nagiti negosyo ta. Narwama kon nga ululbudam. Kaano lang day di pan nakaduktal ko? Nga dain kaseram ako lahiyala. Ubing pangam ni Lisbeth dagiti scholar mo. Tinawagan na kanitap nagsabang ta, Margot. Umay ka dito'y balay. Agsarita ta.
Ang subli ang kinyong opisina. Ano ang tinapatay nga ramitan? Agawid ka, no umay kariribukan di ta opisina yo. Saan mo ang kabaanan nga aramidan dayta? Ado ti paglasatam sa kabaya makastrag ka iti opisina. Lipin jilangan na driver ko. Saan ka na makalusot kan kwa na? Aniya? Nang nangag kong ti kinaturay ni Mr. Ramiro Rodriguez. Awan pa'y kinalikaguman na adi na nagunod. Lintag kitong galbalikas na. Amasapol amatungpal. Ngem, palubusan natnata ni Mr. De Los Reyes. Nabilbilig man ang dejay. Kan may sa. Kontento ako niti posisyon ko. Sakit na nga ito pa'y ti sweldo. Ano na iti anabuong? Kasalamat na naging ginad. Naimbag, tanauray kamot laang amin. Gapuanan ti anak mo dagitoy. Ninandaan na dagiti koleksyon ko. Ni Lisbeth? Adda ka di pa'y sabali nga anak mo. Malaksin, no? Adda anak mo itirwar. May salang ka anak ko, Margot. Diyak kayo timadaan iti anak itirwar. Het kasanunod si Kuga. Saan na ka di nga ikasar? Sana tayo ti pagsaritaan ta. Awan pa ti anak mo. Pinakibiyangan nakit din nakiti koleksyon ko. Anyaman nga tam ti problema na di nga ubing. Kat, bye-bye ang latan. Masapol nga sumliya kay opisina. Kasaritan ko ni Lisbeth tinton madamdama. Naduktalan na nga tam. Abangan nung nagsarita doon kan ni Loribel. Mani po di tayo nakasangpad sa awan pa'y tagtagarim. Matlaw ti kinaliday mo kada kiti matama po. Amang, anya ti aramidak. Sanak nga inggan lakit din ni mamang. Kanya kata no bagusto amlagan. Diyak kaya ti agaprod, amang. Saan ko apulos nga rapa update ta? Nay, tumremot ang dagitilwam. Ate kaya't ko asawan. Ingkan tumangalay ti passport mo. Nalakalang matkit di amang. Ada pangalaan ti passport ti tamol. Kaslaing manugot akmatan niya agabrod. Nukas na. Awan ba't gamin mas talaga matrabaho po? Adan tulat na amang. Umalati wak iti balay da kamil inton madamdama. Tagtulag kami ana imbag. Makamunton, no maduktalan ni mama nagsukirak din ko na. Saan pa ilangan na itati pakariribo kam? Mga nakakit ni adati lang ka dito. Kaslang aron jak maganas ti mangan amang. Uwin mo saan ka dati bunga ti alagat? Saan mo ka diakayat? Dito iti prutas iti bakir, paborito manipudubing ka. Adan bunga ti alagat amang. Wan. E di na minsan atawan na si Muro takka ni Camille. Awan nasarakan mi nga alagat. Ay, niya ka din. Talaga man doon ti alagat iti bakir. Ngam nagpamulakin ni Torquato. Adan sumagmamanwa bunga da. Nakatrang katirida iti kwarto ni Lisbeth. Kagura na ka makita. Amo ko na niya ti problema na. May magkakanayon na itugot ko ti Master Kia. I hate you, Dad! Damdanin na ibakal ti rupa kiti iPad ni Lisbeth. Saan kayo lang anutin na kayo na makita? Ipili niyo pa ilan ni Simbra kiti kwarto. Yan! Kagurgura kayo, Dad! Agparbeng ka, Lisbeth. Tinakpayan raaman nga, ma'am. Ilunod kayo! Nagsinan kayo, Daddy! Awan ba iniyo? Ano ti ko lang? Namnama makabaalam ti agbiag no awanak. Wan! Baknan kayo! Minil-milyon ti kwartayo! Kagura kayo, duwakan ni Mami! Nangapaya na kayo pa ilan tinagbali na dadakil ko! Amo ka nasakit para kan karito ha? Ngam, ano ti babalin ko? Nakidiborsyon ni Loribel kanyak tapno makapagkasar na iti Amerikano a nobyo na. Isumit lagayam nga nagpayag kayo di Amerika! Di tagayam tinasikaso yo! Katanya ni plano yo itan! Ikasaryo ni Tita Margot!
Rabin. Ngamawan tayo ni Amir. Naruwa magpitkit din. Apasaray ting nga ti Rabi, kada parbang nga agawit. Nakapagsarita da nga tani, tinakuspag nga anak na. Nudyak la ipagpagapukin ni Amir. Tutupat ti Loka. Sakit din ti parukmaan na. Ni Amir. Ang mga nung asino man laditan ababa iti katwana. Lumakayan ni Ramiro. Ngam saan pa'y laamap-mapnak. Pinawagan ka ni Adelfa, tagayan ka kasarita, Victoria. Nagpulong lakit di manan ni Adelfa kada kayo, tatang. Nung at si kalangin si sumangpat pinagawid, manulang titawan na Adelfa, di nagaburot ka. Saan ka di pa yan nabanong? Tatang, awan ti panggap ko nga agna agtita. Gabo ka di aman ni Adelfa. Pangaasiyo, tatang. Saan yun nga ipalagip kanyak tayo dyan ang lalaki? Inlimad mo kina Adelfa, tipod no akinasao ti amana. Ngam panagkunam nga ta, san nanto amaduktala. Nakasangkot nga naman ni Mr. De Los Reyes, honesto. Nakasaritam ka din? May papanit, jayakin ka? Man makasarita, Sir Rodriguez. Lading itak may bagakata kayo. Awan plano ka mang panong iti trabaho. Sana ka naruam ang mapampamainan? Mano ka niti kayat mo? Mano ang sweldo? Mapner ka ko niti sweldo. Kaya't kung agkita ta, kaya nagsarita ta na imbag may papaniti na ito eh. Uray mano, kabalak nga ipaayakan ka. Sino day ta kasarsaritam ha? Sir, Talaga di ka maumuma. Baliwan kang tungawa, ganon isto. Sige. Margot, ibabain nakmat kan. Lalaki jay kinasarita kiti cellphone ko. Ni Honesto. Tital-tal ka ni Mr. De Los Reyes kada kiti negosyo na. Amok no babae manan. Daytoy tilaglagi pam Amir. Siya ti maudi a babae iti biyag mo. Laglagi pam, saan ka pa ngayon kasar? Kat, anya ti kayat mo asawa ni ti dayta? Adala ang mapanagnagak kadagiti atap ko kan ka. Dispatsaak dagiti pagmamauyong ang babae. Awan panawin ko amakit din ni Skotir kada iti awan kas iskan na abanag. Di mo ibagang awan ka es-eskan na. Agnakam kan, balasangan ni Lisbeth. Romarak malangin. Saan mo anayunan ti pakariribukak, Margot? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. at danang ko at yimak ti babae. Ngamjak na awatan ti imbagana. Inidapmat na ni Mr. Rodriguez ti cellphone na. Ay, talaga saan na kainggaan. Kanya ko mga ti amok ija Ilocos. E dinto asaan ko pa'y anadandanan da ija lugar. Ken, kasla saan nakakayat nga ibatan ni Sir Sigmundo. Nadlaw ko. Pakaslad na pakariribukan na. May isa kadakkalan ang negosyo na ti Hercules Mines. Pakonektado da kadagiti amin ang negosyo na. Ay, nagpintas lakit din ta abo ko. Ay, papanam ka de, apo. Padasan mi kani kami tag-apply, jay magbagak idi kada kayo apasdak negosyo. Nagaw-awat iti empleyado. Talaga ka de, salunga sigam ti pagayatan ni Victoria. Padasak lang tag-apply amang. Jakmat sigurado no maawat kan talagang awan plano nga abroad. Ay, no nga tapagusto mo ni mamang mo. Awan mo tinagas na numangala ka ti passport mo ka. No adat to oras mi kani Camille, mapan kami to ijay mall. Ngam masapol samat nga online booking, tapno may schedule ti panangalat passport. Anya ti kaddayo diti balay mi kini mami dad. San ka di nga imbagak kada kayo? Nasaan kayo ang kayat na makita? Siya tinang patakder ti dadya balay, Elizabeth. Saan na ka mapawilan? At nakasarita ka tao kat dito'y tinagtulagan niya pagkitaan. Babae?
Saan kayo mapmapnak? Sana babae. Lalaki. Ni Honesto. Tao ni Mr. De Los Reyes. Makamo kayo. Talaga kaguranak ni Lisbeth. Anya pa iti mabalin na? Napayagan na nagsila kami kanya Loribel. Ay, awan ng bait. Awan magkayap diti opisina na. Talagang ang dailim-limad na kanak. Awagang. Saan asak tiluklukon na? Diyak ipalubos. Nga ipada na kadagiti babae ang nagbalin apas sa tibiyag na. Hello, Margot. Awan ka diti opisina. Adda ka manan iti babae man niya. Sinarong karak ni Lisbeth. Sorry, Mar. Dito iti nagtulagan mi kani Honesto apagkitaan. Dahil kay nga honesto at talaga, di kasi narak mo, ha? Tapno mapnag ka. Umay ka dito eh. Ni Benji at driver ko timang panagnag. Ani Honesto, ti kasaritak dito eh. Takil dito abalayo, Sir Amir. Napintas nagsaadan na. Manipo dito roof deck nga ayan tayo. Matanawagan ti bye-bye. Dapat patak direk kabalay ko ay Ilocos. Dakdakkel pa yung gamday ito eh. Nalawat yung lawlaw na. Tada nairam ta paglandingan ti helikopter. Ada gayang private chopper yun? Talaga abak nang kayo? Tapno na dardaras ti panakadanon ko iti Ilocos no kas pangarigan. No manlugot kay ti Tiyayak, Honesto. Pagyan ka, iti balay ko. Sa anak ama ikari, Sir Amir. May saaklaan ano mo? Napakumbaba kalaon ay. Saan mo atang ibasitan ti kinataom? Nagtorpos ka amag na cum laude kan top notcher a CPA. Nagadal ka pa gayam iti abogasya. Diya ko na ituloy, sir. Angin, aping amuyo da ita. Nagsuki-sukak iti may papankan ka. So nga, agdalagkan ka. Diyak madesisyonan da ita abanag, sir. Tengel ka din ni Mr. De Los Reyes, tibiyag mo, Honesto? Saan nakamot abinayadan ti kunak? Saan nga empleyado ti pangibilangan na kanyak? Mapnag ako ni ti sweldok. Dakala kumpanya ti imaknak. Talaga makipinatangkan ka kanyak. Kayat mo manan nga ulit eh. Nga awan pa'y tinarigagayak adyak nagunod. Ladingitek, sir. Ngam, masapon magsubli ako niti opisinak. Ado tinas ka na asikasmak. Amangan no kila at adumtang ni Sir Sigmundo. Ora siya, ado ti pakakumikuma kay opisina. Ni Mr. De Los Reyes, ti kasaritak tulangan. Napala kiti may sa barkada kita, Amir. Inawagak ngayon muna ni Benji, sakbay nagsubliak dito opisina. Ket, napanek ni Kamol, sana babae, ti kinasintnarak ko iti balaya pag nailan ni Lisbeth. Apay nga iti balay pailan at pinatakder mo ngayon sagot mo kini Loribel idi, tinagsaritaan nyo kini Honesto. Di may baga, apagimunam ni Loribel. Nabayagan na nagsina kami. Inasikasok ti panagdiborsyo mi, idi nabayaga kaya Amerika. Tapno makapagkasaranda iti Amerikano, nga iso ti asawa na ita. Nariribok ti biyag mo, Amir, gapo iti babae. Nariribok ka ti panagdinata. Narangay lang iti negosyo. Dakkal ti pasdag ti negosyo kaya Ilocos. Kayat ko ani Honesto ti mangimaton. Kayat mo nga agawan ti talkan at tao ni Mr. Rodriguez, idinto ang nabakbak ng dayjay ng sika. Dayta ti pagkunaam, anabiligak. Kan apay anak kadanon ka pa ija Ilocos nga ag negosyo. Baknang dagiti tattao ija Ilocos. Ado ti napipintas a lugar ijay, aday daywan dagiti turista. At plano nga ag naad ijay. Amangan mat no adda pagmamauyungam a babae ijay. Narigat ka amakawat, Margot. Silosa kalaunay. Kat dayta kinaatap mo, uno kinasilosam timang sabsabidong itiriknam. Iso nga alaak ni Honesto. Taiso, timang imatol iti negosyo kajay. Diako na kaumay ijay farm, amang. Nagmalmalam kami kani Camille ijay mall. Naliwliwa kami nagpasyar.
Tinungbal mo kalimat lang, tisingasing ko. Kas kinunak kada kayo itay bigat, amang. Ag online booking akpay. Tapno may schedule ti panangalak iti passport ko. Kat, kumusta ti nagablayan niyo? Imbati milatan ti aplikasyon may amang. Saan amay baga day dyan nagdamagan mino kaano amang rugida. Ewan mo't gayam ti sigurado na. Amang ano pagtungbalan na kasagabrod ka mo lang. Saan kayo apanawan, amang? Uray anyat papaspasama. Da kayo ti imbilang ko anaganak ko. Saan lang nga amang kayo? Ay, abagan no sa bali mo nang di pagturugan ti saritaan tamo. Ay, Amang ano makasangit akmanan nga agpay so amang. Malagip ko idi ubingak. Idi pinanawan nak ni mamata nag-abroad. Makariingak idi hagsangsangit. ay, kung nagsubay nga dumanon ti malagip mo. Inakman langan agluto iti pangrabihan tayo. Awagak ni mama inton madamdama. Ay, sige katagyaman ak. Nusan mo apanawan ti nasar nga amang mo. Nagpakuyog ak ni Camille iti mall itay bigat mama. Nambaran mi mata na nagpasyar. Ag online booking ak pay nga umuna tapno may schedule ti panangalak iti passport ko. Sagbay kung maanapan kayo iti mall. Amom, hindi nararamid mo. Uray ta si daglangat mama. Kan sa anak matagumanat. Ay, tsak abukan ka. Ang amtap na mo, ada nakasarita kon apan trabahoan dito eh. Mama? Amo, kagtukyad ka. Ang saan ani amang ti makaigawid ti susurot mo kanyak dito Australia. Ato ti kabagyan tayo, amabalin amang kadwakan kuana. Okay mama. Sige nga Rodan. Bye. Sige lang mama. Ngam sa anak nga umanugot iti kayat tiyo ka mapasama. Saan? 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 Ay. Tagtagainap na gayam. May sa babae, tinagpurang iti tagtagainap ko. Sak na irupaan. Ada kadua na babae matlaan. Kanya ti kaya tasawon na dyan na tagtagainap ko. Itaman pa'y arag tagtagainapak manan. Babae pa'y. Sana ka makonsensya ka nagiti inaramid ko. Nakaginawak na minom iti talom. Ano na dyan na natagtagainap ko? O sino na dyan, babae? Anya ay day tararamidom. Anya nga diti oras na namir. Basagan ak mati namang pampanunot iti natagtagainap ko. Mangmangag lang ko nyo saan. Oh. Pasado alas 3 na iti parbangon. Nakaringa kita ikat jak mat makaturugan. Nalagip ko dagayam jak nalpas iti kalman. Sa tinuktak ti computer. Naimbag talinuktak ti computer tapno di agat ang manan ni Marco. Masansan kidi akasta ka. Pasiglaan negosyo ti amo. Iso ano daduma. Mapanunot ko ti maturog iti sa bali a kwarto. Ala. Ada private room iti bibliotika. Jayak ton amaturog tapno saan ka amasinga dito eh. Daytoy matirigan na ti makaasawa iti negosyante. No saan ka nakaasawa iti negosyante? Awan ko matikas ti abiyag mo, Margot. Bumangon at manlangan tay naklangan nagkape. Matmaturog pa lang, ti katulong. Awan mga sikasukin ka. Ituloy mo kit di ti maturog. Umakarak man lang yan iti bibliotika. Matimplak ti kape. Takasapulan ti katulong. Kabailag ti agluto iti oven. Sika di makam mo. Panya nga minday dyan at tagtagainap ko. Iso pa yung mainayon apakariripukan. Dikit di panunutan. No kasano amalukoy ko ni Onesto. Masapo lang may rugi ko man tinegosyo kaya Ilocos.
Umuna kayo lang kami Joy Farm, amang. Sumaruno kami ton kini Camille. Mabayag ka rin pa hindi kami laya. Uray, ako kuyog tayo kumaan. Mabayag nga gungunay dayjay amang. Agdigos ka nupay. At naway ka magdigusan rin yan. Naliknaw, tinanong na. At apay banyo iti rest house. Dayta matimbagakan ko na. Ngam, amang ano, agpapintas pa'y kanimanong turkwato. Ay! Dapat bilbil yama pa ako. Kaya't nila nga pag-isaman amang. Ay, nagtuktok. Amang ano ni Camille daytan amang. In-chat ko ngamin kan kwa na itay nga alistuan na tapno di mapanawan. Ay, Nagsarita da kano kanimanong turkwato. Inararap pa ako tinaragsak a pamilya. Nagpitutak. Tsak kayatan alagi pantipan na kailaman ko. Akwat, nga ado tinagkuranga kini Adelfa. Para matlangi ti masakbayan na. Naskan ama alukoy ko ti anak ko nga umay agtrabaho dito abroad. Ni amang ti pampanunutan na. No, ako ka. Amangan no addapay sa bali agapuna. Amangan no addamot kayan ayat na. Idagat adal pay langit ti kuleyo. Addanop yun na. Ngam pinagsinak ita. Ay, sa dino nga tanti ayan tay chay alalaki. Mat, mami. Saan da ka kay kayat? Insukat dak iti dayjay a lalaki. Nakapalasakon. Rumarak pa iti. Dumagasat laang iti opisina ni Ramiro. Tita Marcot. Oh, please bet. Adda ni Daddy, medya opisina. At dapay gayam na bati kadag iti koleksyon mo, Tita Marcot? Anyamanan, tipanggap mo. Nung adadamanan sa pala pagpamayungan ni Daddy, kat isang put na dito'y balay, anya tiramidan niyo. Pita ka manlangan. Masuron ni Tita Margot anang panang kanyak. Masikuranak. Kalat na pinasimit ko titi panunot ko asutilan. Nasakit lagi ti pailangan tinakam na kanyak. Kapu iti panangib parasak o kadag iti koleksyon na figurin. Taman lang na makaigamak iti pagyawarnak. Kaduan lang iti Facebook, wano iti website, iti pakasagsagapak iti damat. Ano na iti damag? Hercules Wines. Inrakurak manan ti local media ti arungay na iti umili ang mapektaran iti dagas ng imbong at ipagpinasan. Na ito'y santi inuroray ko. Awagak na dyan lakay Sigmundo. Apay, asino man ang tiawaga, mamit? Margot, kanayon naklaapagat atapan. Nilakay Sigmundo de los Reyes, tiawaga. Talaga at di mo ingka anday kay alakay. Basta na siya pagwarna. Sana nadakama tinaga ni Mr. Sigmundo de los Reyes. Ngam awan ti sana makaamokin kwa na. Amuda ti pagminasan na iti tanap. Iti bantay Hercules. Ket agawag to amin ang negosyo na iti dayta pagminasan. Anya ayat ti pakibiyangam kadagita abanag. At bukod mo ang negosyo. Nalipatam saan? Al-alukuyag ni Onesto amang imaton iti negosyo iti Ilocos. Ngam, masapo la palubusan ni Mr. de los Reyes. Si kamanlangan ti makaamo. Ngam numaduktalak nga adda pagmamauyungam a babae iti Ilocos. Kuy daw kakanyak. Siya, ti balbalaagam. Margot, nabayagtan ngag dintin na. Saan nagpailang am mo? Kayong bagabigat mo, Ma'am Lisbeth. Benji, Jack magustuhan ti kastapan ng kitkitam kanyak. Di nakman kita ni ti kastan o di mo kahit tugpaan ka. Ha? Apay, Ma'am. Amok madapay lang ni Daddy. Manong Benji. Win, Ma'am.
Adapay laing. Urayak arumar, tadapapanan mi. At dagayam, di ka pipintal sa nabalasan ko. Kunayo nga ta, maragsa ka na kiti day tapan ng buladas yung kanyak, Dan. Anya di kunayo? Kapipintasan? Ada ka di pa isa baling anak yo? Siksi ka laing. Oh, anya ka riti masapal mo. At ngamin napatay, gapapan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan ko kanungam ammo pa'y unay? Anya kumapay, tijak ammo kan kuana. Ang mga nusyak iti di na amam mo. Di na ammo no anya ti kabaelak nga aramidan. Uray bak nang naami na bakna. Jak ipalubos nga ipada na kadagiti babae ang naglabas iti biyag na. Aday ta, nalpasan amang. Kalpasan ti online booking. May schedule ang ti panangalak iti passport ko iti opisina ti Foreign Affairs. Pinagusto mo't langan ni mamang mo. Pinagusto ka amang, tapno maminggan. Ay, kaya't nakadya sa unday ta. Umanugot ka na sumurot kang kwa na i-abroad. Ay, nga maguray ka. Nakaragrag sakay tay. Sa magas ka matitinaunag. Saan kayo panawan amang? Laglagi pa nyo dayta. Naipasamin ka ni Camille ti application me. Kat orayan milaangan ti panangawag da kada kami. Aywan, agyaman aklaunay, apo kiti ulit-ulit mapanangibaga, asanda ka mapanawan. Sapay ko ma, ta agbaliw ti panunod ni Victoria. Imbe sa suro ti media Australia, agawid langan dito. Adayo ang mapasamak dayta amang. Talaga asaan na tayo akay kayat ni mama. Lading ita kasan yung ang makasarita ni Mr. De Los Reyes. Ada ita di Mindanao. Nakadayog-ayong ti amom, honesto. Wen, may sa pilantropo. Mismo ngayon danon na titulong na kadagiti na didigra iti bagyo. Wen gayam, malagip kon. Ado, ti pimusay, gapo iti panaglayos, agbuay, ti nakaro panagminas, kan panakapukan na iti dadakkalakayo iti dayjay alukar. Sir, Amo na ka din iti problema iti pagminasan na. amunan sir. Agawid ka nun, tapno asikaso na dahito ang problema. Makatulong nga kanila kay Sigmundo. Ngam, iti may sa a kondisyon. Sika, ti kasukat na. Tawag kada kayo, Daddy. No kaya't yu mapakawan kayo iti panangbaybay ayaw ka ni Mami. Ila ko yu ti balay pag nanardak. Kat makipagnaadak-langan kada kayo kinit Tita Margot. Apay? Kagura ko ni Mami. Tsak to mapakawan. Amok, pinatakder yu da balay para kan kuana. Apay nga ginggay ta kat di mo maawat dayta. Gustong, Dad. Jakon kaya't na mapagsalitaan ni Mami. Diyon sa kaya't na makipagnaadak kada kayo. Napatpatid kada kayo ni Tita Margot. Nakapatpatig ka unay kanya. Kakaiso ng anak ka. Nawaya ka makipagnad ka na kami. Ang sana masapol nga ilakok na dya balay. Diyo kaya't na mapukaw din sagot yu kan kuana. Napatid ka di pala kada kayo dahil dyan ka babae. Ura anyat mapaspasamak, inampay laeng ni Loribel. Ipaay mo ti respetom ken kwa na. Kaya't yu ada kayo tigurayat, Dad. Tingin na. No ilakok na siya. Ang mga no panunutan na gitipada ka negosyante, nga agpobre akon. No saan na ka makastrag iti pagtrabahuan? Agsinublat adito'y balay kan iti farm ni Ama Dinong ti ayan ko. Malagip ko manan ni Mama. No kas pangarigan ta makastrag iti trabaho.
agpungtot lakit di. Gapo iti panang supyat ko kan kuana. Uri pa'y saktan nak. Total, nabayagan na paspasakitan nak. Tsak maawatan. No apay akas laawan patag ko kan kuana. Unknown number is calling you. You may want to block. This is a spam. Wah, asino mo ta dito yung umawawag? Saan mo ta naka-phone book dito, Mira? Hello? Sika ka din ni Honesto. When? Siyak ngagpeso, ma'am. Anya ka dito maipaay ko kita kayo. Siyak ni Margot. Asawa nak ni Amir. Kayan ko ang maamuan no nagkapudita ti asawa. Masan sana sumarong kar ni Sir Amir dito opisinat. Alalo ko yun na kaumanlati iti kumpanya. Angam, saan nakapalubusan ni Mr. De Los Reyes? Katay jay alakay Sigmundo. Ayan na. Adape lang iti Mindanao, ma'am. Nga magawid ang dayjay. Tapno asikaso na ti problema iti pagminasan. Sige nga, Rodan. Inidap na matin ti cellphone na. Kidawak ko, ma. Akasarita na ti asawa na. Asardangan na kung nga malati yung agtrabaho kinukwa na. Api asyak pa lang amin. Agtalag kadila unay ni Mr. Rodriguez kanya. Nakasikawit ni Lisbeth kabayatan ti panagsigarilyo na. Awan ti Astrid. Apang idap-dapan na iti dapot sigarilyo. Ang apay da dito'y amaleta. Nakikot kayo sa nakakita kanya, Tita Margot. Awan ka diti karba nga kandaan. Dito yung balay ni Daddy. Lumadab bukod mo, abalay. Natandag na diti dayjay balay ngayon sagot ni Daddy ni Mami. Kaputa ka gurukura ko ni Mami. Siya kun ti kadenden na ni Amir. Iso asya kun ti ibilang mo nga ina. Saan kayo ang maawat nga asawa ni Daddy, Tita Margot? Saan kayo mata nagkasal? Lisbeth! Oh! Apay akas taon na ti panang mulagat mo kanya. Saan ka di apod no ti kinunak? Saan kayo ang nagkasal ka ni Daddy? Iso asaan kayo ang maguna nga agasawa? Tita ka manlangan! Sana makasumbat ni Tita Margot. Kaputapod no ti imbagak. Mabuta nga magtutup kanyak. Madlawa nagsangsangit ka, Dilva. Anya ka diti problema. Nalagip ko lang ni Mama Amang. Mailiw ka ang kingkwana. Uray mailiwak kan kuana. Sa anak tumatlangan napatag kan kuana. Ay, mas dawag man labay. Asan ka si Moro ti J Farm? Ano di mapampanunod mo? Nagmay saka mo. Diyak maliklikan na panunutan ni Mama Amang. Paglalo tapilpilitan na nga gabrot. Ay, sige. Bayam tayo doon lumawag ka sa redak to. Sana kayong tumatlangay pangag. Hindi ko mapay ano kaya't natin nagawin. Naka-online itay. Awan sarek na iti trabaho na. Ngamstaan naman lang ang nalagip tinangawag kanya. Talaga kaya mapagduaduan at Margot. Namuwag ka ni Honesto ngayon awagam. May samot da jay alalaki. Awan ti mailimod na kan ka. Ang saan aday kan ti pagsinupyatan ta. Apay adi mo impakaam mo kanyak nga agnaedan ni Lisbeth ditoy. Talaga kaya mga impay-payso ni Elizabeth. Awan mo't di ko siya na. Rimuar matlaang. Pimanaw ka no iti pagnaedan na. Nga insagot mo kini Loribel. Tadi na kayat amalagip ti inana. Kagurugura na. Tandamot ka ti pagimbagan na ita, tapno maya silig na, tirik na nakin ka. Saan kami ngagkasungwan? Imparupa na asaan nakabigbigan nga asawam, ta saan takanumat ang nagkasa. Dahil takadimanan ti pagsinopyatan ta, lading itag. Awan plano amang ikasarken ka.
Ingig mo ba, tinagsaritaan mi ka ni Honesto, Benji. Sumurta kadakwada ka ni Mr. Sigmundo de los Reyes and Hercules. Kayat ko, abantayam ni Lisbeth. Sir. Namapalin, kuyo gamit ya kami napapanan na. No, da kayat mong ipadamag, may panggapit ibalasang ko. Nawaya ka ang mga awagin ko na. Atong pala amin nabili niyo, sir. Dad, Bilbilinak ni Benji nga imanihuan na kakabayatan ti kawan ko. Iso, di makamoy ka amay napapanam. aniya? Dad, anya ka didi na mapampanunot yo. Sigod biyag may sakit oray sa dino apapana. Tapno adda trabaho ni Benji. Ket, di ka di pagtrabahuan iti opisina yo? Wala ikuyog yun. Sa dino ka didi papanan yo. Kumuyog ka kada Honesto kan Mr. de los Reyes. Amoyo, kanain kami agap apa kan tita Margot. Iso nga, agsubli ang salangan dito'y balay. Man ano ngamin nga agnad ka siya. Nakaala ko niti passport ko, mama. Naragsak kayo mat nga taitan. Napintas tayo tata, mga kadelfa. Nga mabiglang, kaslasan ka naragsak. Nasakit ka di kinakamo kanyak? Kaya't na kayo kanwa kasarita ni Amang. Saan ta pa yan alpasan nagsarita? Awan ka po nang agsakit tinakam ko kada kayo, mama. Nasaya at nukas na. Kat ita dadan passport mo. Masapol nga agsagana ka. Ay, siyak man di makisarita ka ni mamang mo, apo ka. At iti cellphone namang. Kasarita yo. Tanda papanak. Ay, sige. Eh, Victoria, hawang ka dito plano mga bakasyon. Damdamagan na ka dagiti kabagyan tayo. Oray, sudakan may liw na matinkin ka. Inton sigurado na makastrap ni Adelphi di pagtrabahuan na dito eh. Ang bakasyon na, tagkuyog kami to. Ay, talaga. Ayat na yung tiyapo ko. Ay, may liwag tulakid di kang kuwara. No kaya't yo, di sumurot kayo to kada kami kini Adelphi. Ay niya ko matarami nagrita. Amangan no madadal, di kinagwapok lang. Talaga sumurot ka, tidayay alakay Sigmundo. Anya ko mataarami damit jay. Kaya't ko makita taglaw-law ti pagminasan. Kan nagkaridak ka ni Mr. de los Reyes at tulungak iti parikot na. Bakbak nang nga amang. Sa tulungam, pagkatkatawan nagsakit eh. Bakbak nang, ngam, natorturayak. Awan nga ta, ti sabali agapuna. Saan mo nga minamaawatan ti panggap ko? No matulungak nila kay Sigmundo iti problema na iti pagminasan. Saan nakton ang mapagkudkudan ket palubusan na ni Honesto. Talaga abak nang kayo, Sir Amir. Napimpintas pa dati chapi yun. Oh, tamangan no makagura ni Mr. de los Reyes. Lumangag na timbagam. May isa nila kay Sigmundo kadang iti kabaknangan ang negosyante. Damok taglong ni ti Chopper. Medyo nervyosa. Maliyawak at humita iti babae. Kaslasaan ka lalaki. Sir, asidag ka din dito iti ayan ti paslik ti negosyo yun? Medyo adayo. Nasurong apaset ti kapambantayan kayan ti pagminasan. Ibati tayo ti helikopter iti ibagbaga kabalay ko. Kalpasan na, aglugan tayo iti para bambantay. Madanagan akmagtan. Di mat lang aminan mga rugi tinagaplayan mi kini kami. Talaga pilitan nak ni mama nga agabro. Di tabang bayad di ang sarda ti panagambak na gati baka. Wan nagpaiso. Kaslasanda makaid na. Adan samat kabutang da. Eh, kat no, awan ba't tinaysaro nga sa bali at tao? Nagpigsan nga angin. Urayak la sinalamsam. Ay, nakaslay talaga nga madlaw ko. Apay ngaglaylay dagiti bulong dagiti mula. Oray dagiti road. Amang! Anya day chay! At agtita... Ha? Helikopter! Ala, agtibayo akmatan. Sama langan nga da lumabas sa helikopter. Iti kasilagan na barangay tayo. Soldado ko na kumarag iti naglugan. Ay, puraw mat helikopter. Amang,
Idila ang ubingak ang nakakita ak iti helikopter. Pagturungan na nga ta. Dayjay, nagsublimat. Hindi kumawatan no pagdurungan da. Agam sana na dahi ito, di pa kariribukan ta. Private chopper siguro dahi ta amang. Baknang siguro ti akin kukwa. Punot ako na. Baknang lakid ya negosyante di akin helikopter. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakalandingan ti helikopter. Damsag tayo, honesto. Agyaman naklaunay, Mr. Rodriguez. Itala mapadasak ti aglogan iti chopper. Bakbak na nga amang nila kayo Sigmundo gam siyak. Palaksid nga da private chopper na akas kanyak. Ada pa'y barko na. Ngem da kayo lang tinakailugan kanyak iti chopper. Dahil taga diti balayo? Nagdakkel. Saan pa adalpas? Ngem, mabali na napagyanan. O manugot ka iti jayak. Ag nagkanto dito eh. Anya ka diti nagsaritaan nyo kini Mr. De Los Reyes, sir. Ag inanakan pa lang iti hotel. Umyan ni Jay. Mapantong to ijay. Ngem, dumagas tayo pa dito eh. No kasta, inton bigat pa lang arod ang mapantay iti pagminasa ni J. Hercules. Well, dandani kagudwat aldaw kano ti kapaot ti panagdalyasat tayo. Sakbaya makagtang tayo ijay. Iso asapaan tayo to ti mapan. Sir, saan nga taan napaggad? Amangan no dangaran na tayo dagiti agrek-reklamo ng umili. Ah? Nagpagpakatawa ka, honesto. Nakadayo tayo amang. Mangmangag tayo pa lang ti panagamak ti baka. Dahil sa karoon ti magsidawag. Ay, malagip ko ti kunan nila kay Delpen. At ang saga na kabalasang nukasta. Hala ni amang, tila ibagmagata. Kat, iso mati, bagbagana din nagkita kami, nag-istorya. No kadwami ni nila kay Nestor. Nyamat ti mapampanunod ko na yapo. Amang ano mabisin la dagiti baka amang. Saan lang aro ti kananda? Saan ka di? Ewan. Makitkitak pa apakpakan na niyo iti tuyo. Ay, saan lang nga tuyo ha? Baida iti dildilan da nga asin na nakasakaw. Malagip ko kayam di helikopter, amang. Saan nga ta nga isuday di ti akin kukwa iti pastek negosyo ang nagaplayan mi kani Camille? Napaggadgayam ti dalan nga agturong iti Hercules, honesto. Naimpaglakid din ta para bantay dati nagluganan tayo. Nangaton apasat ti kabambantayan dito ayan tayo, Sir Amir. Rangkis dita baba. Ang mga nulabsan tayo pwede di akabambantayan. Oh, nosan lang at aga po takayat kong agawan ni honesto nga agbaling ng empleyado. Diyak manusan ti umay dito eh. Manipo dito yan tayo. Awan ti makita kakabalbalayan. So magmamano kabalbalayan, tinalabsan tayo itay. Adawaig, analabsan tayo. Ngam basit san tidanom na. Kansan tayo nga mo, no da kabalbalayan na malabsan tayo, sakbaya makadanon tayo ija Hercules. Lakayan ni Mr. De Los Reyes. Ngam, naanusan na palang ti imay dito eh. Adumat ti mabalin na baunan. Pudno alakayan, ngam, natangkan pa lang ti bagina. Uray da kayo, sir. Sana maibagay kada kayo iti dayto a lugar. Nagkariak ka ni Mr. De Los Reyes. Kaya't ko makita ti kasasad kag lawlaw ti pagminasan. Tapno amok no anya ti itulong ko. Nadayo pa ti dalya sa atin tayo. Iturog yu pa sir. Kabalak na ito eh. Amok nga oresi ka. Ket sana narwa mi ti kastoy a lugar. Sinmurutan ni Daddy kini Mr. De Los Reyes. Kanya nga dati maghanap na itchay. Nagtamagam ko mati amam. Kan may kawa kakadimat lang iti kaawan na. Kat sigod matasaan ka amakidandan na kan kuana. Apoy aya pa kibibiyangan nak tita Margot. Nagtungsito na iti ang babae. Oh, Ma'am Lisbeth, anya matibaga manong Benji. bili ni Sir Amir. Ano da papanan nyo? Siya ti mang maneho tilugan nyo.
Daddy. Bumaba ka pala. Sa anak pa yan nakadigos. Uray na kijay. Aldaw ti panaginanak. Ngam jak remuar ita nagpasyar. Kumusta nga tan ni Adelfa? Anya nga tatir aramidan na. Kaya mo nga tati anak ko katsak kailiw. Dinala mo ang napatag kanyak. Ituloy ko man pala ang timaturog. Madamdamang ni awagak ita. Uray ni tatang. Kailiw ko mata kasarita. Kamaudyanan na. Nakadanon tayo matlangan dito eh. Kastigayam dahito ang lugar. Malaksid ka dagiti minero. Unilan dagiti tumatayab ti mangmanggag. Sana masinuno no sa dito tayo dagiti tumatayab. Gaputan na rasay matan dagiti kayo. Sir, nalawang at away dahito idi. Nagdadakil dagiti bato. Ngem, sarayi sila ti danom ti makita. Nadadalan na iti lugar. Gapo iti pagminasan. May magtawan ni Sir Sigmundo adumdumngag kada tayo. Nagpatinggalang iti nagsardingan ti lugan. Kinunag, asya kon ti makam mo. Honesto, gapo iti na iti apagminasan, agbibiyag ka. Agsusweldo ka iti dakkel. Saan ka kani ama konsensya? Amok ti kaya ti asuan, sir. Ala, natuok ti magna. Iti baet dagiti kabatuan. Ngam ikarigatan ta ti makasidag iti pagminasan. Kaririin ko lang. Aldaw ti panaginanak ita. Ngam jak remuar. O kat, kumusta ka rin ka ni tatang? Nasayat ba't, mama? Nakasangpad kami manipo di farm. Masansan ka di sumurot ka kankwana? Wan, mama. Dito'y balay kan iti farm di ayan ko. Manumot nga pasyal kami kani Camille. Adelfa, awan masakbayam dita. Nasaysaya at umay ka dito eh. Amang ano kaya't yung kasarita ni amang? Likliklikan na ka di. Saan ka di ang mailiw kanyak? Kailiw kayo unay, mama. Ang bakasyon kayo kuma. Urayam, inton na saganan dagiti masapol iti ay mo dito eh. Agbakasyon na to. Tagkuyog tayon to nga agawin. Apay na itakalaan nga imawag. Anya talaga tirinantam dita. Saan ka anaawagan iti nakasangpetag dito eh. Nagsarsarita kami ka ni Mr. De Los Reyes. Saan nasapa kami anapan iti pagminasan ni Taybigan. Narabyan kami asimangpan. Noon nyakit di kami ti maganganap mo dita. Ket, kaano kayong agawid dito eh? Malam no bigat siguro. Sarungkaran may tipastek negosyo dito eh. Napayagan na nalpas. Ang nakanupayang nag-tinag-apply. Amangan no agkakapintas manen ababalasang tinag-apply. Sa balimanan kanda ti panunot mo, Marcon. Am-am kan, Amir. Ngamkuy daw ka kanyak. Daytoy ti tandaanam. Siya kun ti maudi ababae iti biyag mo. Maturog pa siguro ni Mr. De Los Reyes, honesto. Pumula talatan na mabigat. Tayong tagpasyar ki pasdak negosyo. Asidig ka di matlang iti hotel ang nagtarusan tayo? Well, do makitam tiyagbalin nga opisinam, wakas pangarigan. Amang no maguyogoy kanton, nga umalatyo laangan kanya. Dagdakkel dagiti problema sang sangwa ni Mr. De Los Reyes, Sir Amir. Amangan mo saan nakapalbusan? Oh, saan nagpangam-am mo, honesto? Di mo ammo. No anya ti kabaalak nga aramikan. Saan tayo kumangagbaybayad? Ang mga no kasapulan naktibos ko. Sakbay ti alas 12 inton aldaw, masapol ang makasublitan dito eh. Tadara kiti napatay nga tao, kasarita mi ka ni Mr. De Los Reyes. May papan iti problema ti pagminasa. Pampanunutak na rod, sir. Ang mga no mapasardang ti operasyon ti pagminasan. Gapura ita, iti reklamo na iti umili. Ngam, no mapasamak tayo ta. Delikado. Konektado amin ang negosyo na ti pagminasan, sir. No masaraan ti pagminasan, ang mga no may saka ang maawanan iti trabaho.
Ang sana problema na ita, adak, ang mga lawat kan ka. Saan nakabasta ibatan ni Mr. De Los Reyes, sir? Para makita to? Sige, ituloy tanti mga. Adda nakaparada alugan iti sango tidak kalapas dak negosyo ang nag-applyan mi kani Camille. Nagkuyog kami kuma, no saan anayra na nga adda na panan na. Anya nga tano, agda magak iti security guard. Ang mga naglukat kit din ti kumpanya. Sapay ko matamay sa kadag iti maawat nga empleyado. Ore agungaton ni mama. Talaga ajak kayat asurutan iti abroad. Sang-sangpat mi kanya honesto dito pasdag negosyo, Lisbeth. At lang napatag, akasarita mi ni Mr. De Los Reyes. Sakbay tagsip nga, ada kami to nita Manila. Kasta ka di, Dad? Kung nakapagbayag kayo, pwede tayo Ilocos. Amuyo ka di? Kasta unay pa nakasutil ni Tita Margot. Tapay. Inbagak namin nga ado din napipintas sa babalasang di tayo Ilocos. Sana babae ti gagarak dito, oy. Uray mangrugin tong tinegosyo sa anak ngagna dito, oy. Uray pa'y adamukod ko abalay. Namapanood yung tuteg na di Dad. Surutin ko ito. Di tantumatan, di pangituluyak iti adal ko. Ituloy mo ngamin ti agadal. Sana ti makibarbar kada kalatan. Anya ti makuna amin ti agbalintong opisina mo, Onesto. Saan ka kadi pala ama ay ayo? Agnad ka pa'y iti balay ko. Napintas, sir. Talaga bak lang kayo. Dakkel dati ang building nyo. Adda umasidag ka na tayo. Naimpagabigat yo, sir. Oh, nagpintasan. Asyak ni Adelpha. Naamuak iti security guard ada kayo ti akin ko iti daytoy. May saak ka iti nag-apply. Oh, nagsaya at nukasta. Oh, Onesto, anya ti makuna. At nanto napintas a sekretariam. Aking gaita, agtib-tibayo ang kailaan. Kasara, kasta unay apan ang parang dagja lalaki kanyak. Aglalo dyan natatangan. Anya ka di tinagat na itayan. Sana kayo maduna nagkuyog kani Camille. Nagkita kami di Tachange. Nagsayang nga rod amang. Nakasaritak na iti akin ko iti pasdat negosyo nag-applyan mi. Nagkasarkan na nakasarita mo dagin ko ha. Ako, danyar di ko na. Baliwan dan to kano ti umay dito eh. Agdardaras da kano, tadda meeting da inton madamdama. Kan agsublidan ijay Manila. Ay, ngam ka sa nun ni mamang mo. Agungat lagit din no sa namatungpal di kayan na. Makaamuditan na ama. Ay, aging ginad. Ay, saan ka gagaraw di nagtugawam? Pigsaging ginad amang. Limabas lang. Ay, kasan na kami. Ay, nasan na kami kumadi di gran. Pagipin sa ama. Maulawag paikit din. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kami na kayo din ang gawa niyo. Ang mga lumaulaw kayo, kataray kayo, katagtagas mo pasama. Sir Amir, saan ka pala nga agargaraw? Napigsa pa lang tiging ginad. Naibaglakit din, tanakababata yun kada Mr. De Los Reyes. Apag isungag tugaw tayo dito labi. Tayin tayo kuman mangal daw itakalaat ang naging ginad. Nagsardengan, napigsakan na paot na yung ginad. Iti kinapahaw ti panaging ginad na. Ang dalakit din natadala pasdak negosyo. Oh, ti balay ko, kan ti pasdak negosyo. Sir, saan ko mapela nga dahil ti panunutin nyo? Nakaado akon iti nainom adanom. Nagtumarag pa yun iti pangpakalma. Ngam, agnernerbiyosak pa yun. Kas taunay apa nagtibayok. Anyo tati kaya ta sa unday to eh.
Saan ang mapukaw iti panunot ko ni Adelfa? Adelfa, anak ko, patpatkan ka launay. Ako nga do tinagkamtudag. Kamtito'y pusok. Patpatkan ka, anak ko. Itay pailaan nga wawagat ni si Ramir. Ngam saan nakasungsungbatan. Manong Benji, asin na tayong awagam, ha? Ni Daddy? Ipulong na ka din, kapag talinibasan ka, ha? Saan kay kumagumura? Nalhain ka ba niya? Kasano ka natuntunan, nak? Apay nga ta. Asa nagre-ring ti cellphone ni Sir Amir? Ha? Bunggunam. Nasayat ba't? Tapno saan ka makapagpulong kan kwa na? Apay namin nga sinurot magpailaan, ha? Madam, Siyak man di mangawag ka ni Daddy. Agalwat ka ni Daddy, Manong Benji. No agipulong kan kwa na, ang mga namaawanan kay ti trabaho. Apay kas to eh. Apay ajak makontak ni cellphone ni Daddy. Kalkalpas lang ti aftershock amang. Napigsa dahi siya. Ay, Apo. Makukum samad ka ni Apo. Diyos ko ni. Awang pa, di bang tawid iti kinagwapo ka mo? Kasano, no, dadakas pasamak kada tayo kabayatan ti panagginginad na. Natay talatan asan ta nakita ni mama ha. Ay mo na nga si Apo. Santa bay gaya mo nakalunod iti pangaldawan ta del po, Apo. Siya kung ti makamo amang. Ay, nervyos ang Ay, awagan mang din ni Mamang Mau. awan signal ti cellphone ko apong. Ang mga no nadadaol ti cellsay. Ay, ready akin napigsa di kinginad. Sa napasarunuan pa iti napigsa. Atudo. Adulagad iti nadadal. Ay, Apo, ay, no apay kadiajak nakaputot ti lalaki na din ng tawid iti kinagwapo. Naimbag ta simbong bat kamatlaang. Anya ayatar aramidam dita. Nabayag nga one signal. Nagginginad iti napigsa ito eh. Kadwat ni Onesto iti roof deck ti balay ko. Talagan sa nga da planom ngagna dita. Nagbalay ka pa'y. Kat na nagginginad dita. Apay nga da kayo dita. Di mo ka di amuan na paggat? Imay ko kinita. Nood na nadadala pasat ti balay ko. At na iti Ricky iti diding kan iti poste. Nadadaalin ano kasta? Or-orayag ti arkitek kanang patak dari ti balay ko. Isa sa anak pala makaawit ita. Kat kasano nagginginad manin iti napigpigsa. Awan man at panagkintayag mo anang ipagay ti data. Ano tinadadala balay kan pasdag taplam mo? Isu nga rod apagaw awidan kan. Ang mga nanya pa iti mapasamak mo. Masapo la siguraduek no natalgad metlang ti balay ko. Isublat ko agitan ti pasdag negosyo kinton bigat. Mapanin ko man namang rugi. Naalukoy mo ka din ni Onesto. Saan pa? At ako ma-meeting mi itay Aldaw. Diyan mo, no matuloy pa lang inton bigat. No nyakit din tinapasamak iti pagminasan. Sumot lang akas taunay ti panagtibayo kitay. Da kayo lakin ni tatang ti pinampanunot ko, Adelfa. Aglalukan ka. Naimbag man tawan ti dakas anapasamak ka da kayo. Kasi niya po Diyos, natalagad kami ka ni amang mama. Gama, kastaw na nervyos kan butang ko itay. Adelfa, Agsangsangit ang iti nagtugawak. Kabayatan na pumigpig sa tiging kinad. Nagpaot. Nariknak ti pan nakaulaw ko. Iso nagkararagaklat na iti napasnak. kat ni tatang, saan ka di nagnervyos? Nagnervyos, mama. Yung pinatibkar na tinakam ko. Agan-anad kayo kin ni Lolom, ha, Adelfa? Patpatgan ka unay, anak ko. Ay, asino gamintiin na di mangipat-patag iti anak na. Ore kas tao na ay panagdanag ta kabayatan ti panagingginad na. Ay, naalay-ayan ba si Tirig na dabaw? Amok apat-patganak ni mamang amang.
Naragragsakak pa'y ko ma. No palubusan na iti kayat ko nga aramidan. Sana ka dingin palagip, di pa nag-abroad mo, abaw? Saan? Gapo nga tayo iti nervyos na. Kat saan na nalagip dayta. Kan saan nga umno dayto'y agundaway apa nagsarita yu iti dayta banag. Ay, kakangaman niya nga tati. Mapasama kiti dayta arabe. Sapay la kumata saanan nga ginginad amang. Ngam, agpupuot tayo lata. Hoy niya, Tita Margot. Naawagan niyo gaya ni Daddy. Katsak. Apay adi na kinawagan. Kat awagam kumamat napatpatag sa ngamin nagiti barkada. Nagistayanan na amin. Noon niya ngamin tinapanan na iti Ilocos. Maragsakan kayo nga tano dadaka sa mapasama ka ni Daddy. Kaputa maala yun ton titawid yo. Lisbeth, anya ti sasawor? Anya mga di matawid yo. San kayo mata nagkasar? Oh, wow, ambisyosa. Awan pa'y anak yo. Talagang awan respetong kanyak, Lisbeth. Anya aya ti pagkitkitaan kanyak. Saan ka di apod no ti kinunak, Tita Margot? Awan ti panawan ko makisubanggan ka. Mabutin kayo mang tutup kanyak. San ka di? Ay, amangan ngamin no isina na kayo ni Daddy. Adu ti mabali na pangisukatan na kada kayo. Anya pala tiruray niyo, Dad. Apa adi ka pala agawid? Ado, tinapatay nga si Kaswag. Iso nga talinadag pa dito, iti sa magmamanungal daw. Putman samot namin ti atap ni Tita Margot. At sa bali ti rinan tayo di tayo Ilocos. Iha, rumbang nga ibilang mo nga ina ni Margot. Napayagan nga gantin na kami. Dad, may salaan ti bigbigak nga ina. Ngam kagurgurak. Ang mga sa bali man ti pagturungan ti saritaan ta. Kaya't ko apan ka nga awan tinakaro at dahil iti pasdag negosyo. Kasta ka di, Dad? Okay, kasta pa nga ron. Pasado nga ron, itan honesto. Siguro iti initial report manipo iti padamag iti radyo. Marga ay kano ti pagminasan, kat adda kano sumagmamano ano tayo. Masiguran nga ron unay ni Sir Sigmundo, Sir Amir. At adalakat nga ron nga problema. Kat nga po iti nervyos na, nagpaytaray iti ospital. Lumakay mat ngaminan. Kunag mapasar ng lakit iti pagminasan. Na ito iti ibagbagak idiken ka. Inuray mo pala nga mapasamak na ito'y honesto. Saan tayo matngarod anam naman nga gingined? Bayat ti kaadda tayo dito Ilocos, sir. Na ito may bagakin ka. Saan kan ang makaliklik kanyak? Iso nga awatom laangan ti Jaya. Ay, daman gaya man aftershock na di rabe. Ay, ang tanga oras tayo jay. Naknapudan. Nanay mas titurog ko. Agtangangatan iti rabi iti amang. Itay alas 3 ti parbangon. Nakigtutak iti kalat ang nagunggun ti pagid-idaak. Ay, kat. Naipadamag sa mo ti radyo di kalman. Nagagangay ti kadat aftershock na ako nada. Wan amang. Ada pala wag ti masaknan nga ahensya ti gobyerno iti dayta. Pagdamagak tumankit din ni Manong Alex. Dahil nagtrabaho iti pagminasan ni Mindanao. Wan, ngam, agindagdan dito'y lugar tayo. May sa audiologist day, Jai. Kalpasan, makapamigatak. Mabanak mo na di away. Ay, sumurot ka kaday. Agpasyarak ko maijay kabisera, amang. Nalagip ko ngamin idirabi iti pastit negosyo ang agaplayak. Saan mat lang ataan nadadahal day, Jai? Yawan mo, na ipadamaga nadadala basta. Iti kabang ibang probinsya ka no, tinabakarwan. Ay, at dan sa lagi di nakita na nagrikay. Aglalo ka na giti kababaro abasdak. No nakaro ti dadaal day, Jai, apastit negosyo ang agaplayak. Ang mga numaitantan pa ilaang ti panagrugida. Ay, siyak dulat na garudan di mapanid eh. Away. Agan-anad kayo harod amang. No ijay kayo amangal daw, umayak tundumanon inton malam. Magmamano arik ki itididing ka na di giti pasdag negosyo honesto. So nga oraya ka sumangpat ti arkitek. Oray, tama damdama pa lang ti meeting. Matuloy matlagayam ti meeting, Sir Amir.
Gaputo tayo tatin karig ka ni Mr. De Los Reyes. Awan pa ti kompleto ang report iti agdama ka sa saan ti pagminasan. Awag gayam ni Mr. De Los Reyes. Diyak tayo una nakasarita, sir. Mariribo ka noon ay itinapasamat. Kalpasan ti meeting, agsubli ka nun iji Manila. Iba tinakpelaan. Tamog ka nun niya talaga tinapasama kiji pagminasan. Saan ka na mapanijay? Ang mga nadarag itinargaya pa set ti kalsada. Da kayo, sir. Kaano kayo magawid? No kahit mo, kalpasan ti meeting, agpasya ka pa eh. Diyak sabat amo ti torturungag, sir. Masapol nga iruam mon, tapno masanay ka dito eh. Kapampanaw ka no da Sir Amir kan honesto. Adda ka no na palanda ang meeting. Ti arkitek ka no lang tinabati. Awan matimadlaw ko adadal, tipasat tipastak. Kung na security guard ang nagdamagak. Adda ka no dagiti Ricky ti unag. Ay, sapay la ko ma, tagtuloy matlaang ti operasyon da. Kan, sapay la ko mata maawatak. Nakapanaw gaya man ni Mr. De Los Reyes di ta Ilocos. Apay saan ka pailangan si Muro? Nabuyak iti telebisyon, nagsasaruno ka no ti aftershock di ta. Saan ka kadi amabutan? Puno nga da sumagmamanong aftershock. Gagangay kanulangan na ita. Agawid kan. Mabati pa ni Honesto. Taiso ti dinutukan nila kay Sigmundo amangan mo. Noan niya talaga tinapasama iti pagminasan. Kasta ka di? Nandali akit ginayaw awan. Kaya't no sana naawatan ti traffic aid ngagdadamo ak. Ang mga tiniketang nag. Kapilitan. Nagaprasak. Dahil balasan. Saan ka di nga isa ti may iji opisina ini? At dabakan ti aso bari jay. At da nakaparada sa magmamanualugan. Mabalin ko nga tamat ti agparada jay. Asino nga pala ti mauawag kanyak? Amalan na may sa kadagiti tao ni Mr. De Los Reyes. Ang awan pati may ipadamo ko kinkwana. May papaniti pagminasan. Amok, madanagan na di alakay. Pura no kalmado no kasama ka. Asang bata ka. Hello? Si ka ni Honesto, saan ka di? Siyak nagpeso, madam. Anya ka di ti maipay ko kada kayo? Siya ni Margot, asawa na ni Amir. Da kayo gayam, ma'am. Mabitlan, takumita kiti mabalin ko apang iparadaan. Amang ano tiliwandak lagi ti pulis ang makakita kanyak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awan matlatan aramidak dito'y kabisera. Agawid ak sa langan. Amokon. Kumitak iti mabalin ko agatangan nga isagot ka ni Amang Dinong. Uray short kan t-shirt lang. Inak tumatan kumita iti tsandahan ti si Danmi. Uray tadapay kwartak. Uray nakaturpo sa kon. Pau-pau itanak pa lang ni mama. Day tamat ti pagyamyamanak kan kwa na. Awan problema no kwarta ti pagsasaritaan. Naturad kamat nga agpasyar, idinto at di mo pa'y akabisado day taalukar. Tanda ni aknarod na yawawan, madam. Kan na imbag, tasanda ka tiniliwdag di pulis. Kaya't nagsapay kidi a konsensyaan. Saan, madam? Mabainak narod ka na kayo? Rumba nga. Adala kayat ko amaamuan kan ka, Honesto. Anyatar aramidan ni Amir kita. At dadagiti ka sarasarita na, madam. Kas kung may iti arkitek ang ipatak na iti balay kan pastak ti negosyo na. Amang ano agpadpada kayo lang iti asawa. Panagkunak,
Nasingpat ni Sir Amir. Panag ko namlaang dayta. Sige, kastan. Nasimpat ka ni Amir. No apay ngamin asaan pa'y lang agsubli dito Manila. Awan matlati na patid ngay naramid ko ija kabisera amang. Kinamakam ko lang ti mangal daw dito'y talon. Gama, nakabudpudot yung matoon. Napugot ka na eh. Nagsayat ko man no pumugutak amang. Ngam oray niya ti aramidan. Saan ngagbaliw ti maharis ti kudil ko. Kaslasan nakanganak ni Victoria Tamorina ni mamang mo. Ala kayo amang. Napintas mat ni mamang. Kaing ingas ko. Natundiris ti agong na. Iso ti apapalak. Natawid ko nga tati kinapudaw ko iti amak. Ay kat siguro ngam ti agong ni mamang mo tinawid na kanya. Talaga da dyan, Margot. Ulos ngawan may limad kan kwa na. Amo na pegayam ti numero ti cellphone mo, honesto. Mas dawak nga rod no apeng inawagan nak, sir. Selosa tayo siya. Nasingpat kayo matitikunak, sir. Orek lang nagdo ka na timbagam. Agayama na ka? Agkadwa tagayam. Sige, uminom ka. Sana kami na nairwam, sir. Sige. Pagustuhan kayo. Manmanuak mo at ngomin-ngomin tinasanger. Italang manayin. Kahit ko ti agaliwaksay. Agrelaksak na. Uray kalkalpas sa naging ginadmanan ni tayo. Nagsayangan tayo dyan akong daway. Nasang na imawag ni Madam Margot. Nakasaritak ko man ni Adelfa. Naklakit din no saan mo na mapanunot ti agsubli dito Manila. Nanyala unay hindi mo mapanawan ni Jay Ilocos. Amom anegosyo ti rinantak di probinsya, Margot. Ibabain nak. Pero maraman mo pa ni honesto. Kayat ko lang ti agsigurado, Amir. Siga, no kayat ka ngay sukat, awan mabalin mo. Oray itan, mabalin ka papanawan. Ha? Ay, day tatisan mo nga aramida, Amir. Di mo pa napalos kita nagpungtotak. Kanayon akalmado ak. Ngam, sa bali at nagpungtot. Saan natin bagik tinapandog ka nagbiyahe? Napandog pa iti utek ko. Amir! Kayat ko tiyak may mesa. Saan nakasingan? Anya ka diti kayat mong aramidak? Saan mo ka di anang nagtimbagak? Kayat ko ti agmay maysa. Awanan ka na midem. Ada mo di katulong ang baunag. Maawatan. Sige. Saan nakapadpadasan na ita, Margot? No kayat ko tag-desisyon, mabalin na ta papanawa ka nagos. Nalakalanga sukatak, no kayat ko. Ano dita, ti umingamiso apang sukatak. Negosyo tinapanak di probinsya. Pagat atapan nakit din. Nalipatak kaya mo intad kada kayo dahito idi kalman amang. Ginatang ko idi napanak ija kabisera. Ay, agaman naklaw na yan, Delfa, apok. Saan ka may nagtrabaho? May ramraman ako niti kwartam. Nayon matlaan ti kwartak ngayt itad ni mama tinggatang ko iti dayta amang. Ay, nagwapo ang matlaw na yan, isuot ko na ito eh. Amangan no mapagbidutan na kabaro may lang. Makarimakitiin ang mo. Ni amang mat, naangaw kayo gayam. Siguro, nataar kayo nga tayo di ka bambanwagan nyo. Amang ano saan amabilang ti pinagsangit nyo. Sana nga ta, no di ka talaga nataurak ta. Ginamot ni mamang mo. Napintos tayo malakanyak. Ay talaga nga doon di, napagsangit ko. Adapay nang tubakan niyak ko lang sa. Anya? Tinungpada kayo? Takas ano, nagsutilak mo't nga may. Kunaklanoan niya itay. Pagkat katawahan dakmat.
nasingpeta ka ni Baruak. Dahil di nang mulang tinagbalin na babae ti biyag ko. Ay, no ba ano na kita gusto kanyak ta? Magwapuan na lauli kanyak. Ay sa bali man ti malagip ko abok. Saan ka na pagsaritaan ni talon tirinantam, hindi ka bisira, hindi kalman. Saan ko anadanon da Sir Honesto kan Sir Amir amang. Nakarwarda ka no idin. Nagsublida iti hotel nagtarusan da, tanda ka no meeting da. Ay, saan ba nga raw na mangrugi ti negosyo na? Tsaka mo amang. Day tangarot ti pakadanagak. Naimbag tasaan manan nga impalagip ni mama ti panagabrood ko iti mawag. Da nagakitikas tauna, hindi na ipadamag ti panaginggidad na di Ilocos. Ano ka di tinatay? At sumagmamano ang sanggasat iti sa bali a probinsya. Malidayan kayo kadimat lang no pumusaya. Tat, tiyak magusto nito sa ludsudyo. Napatigak matlagayam ken ka. Siyempre, da kayo ti dadik. Makagurak lang idi, kaputa. Diyak kaya ito nalagi panday chay. Siksika ti anak ko. Ano ti mapanawa ka negosyo? Awan sa bali ngagtawid. Talaga? Diyak laki ti palubos. Nga da matawid di Tita Margot. Talaga kaguram ni Margot. Saan kaya pulos ang kasungwan? Talaga saan kami ang kasungwan, Dad? Kanaan niya kumamat ti kardangan na ngagtawid. Kat saan kayo ba't nagkasar? Naimbag kumano da anak yo. Ngamure ka sa no ti kinaado ti tawidem, no saan ka ngagnakam. Ang mga no maungaw mo amin na ita akin na. Kasi mo, awan na bakarwan iti gingginad. Malaksid din ay padamag iti radyo. Nga dadag iti pasda ka nagrike anak. Delikado pa ilang arot kag pasya-pasyar ka dagitoy, tatang. Ibagayon to day takin ni Adelfa. Awan, dapat nga yung talon ten. Kumusta gaya ba ni Jeff Farm? Napaado yung atan nagiti tarakan niyo. Ada sumagmamanwa baka ken kalring. Manok, ken napato ti ado. Ken dagitag bungbunga mo yung. Nasayaat no kasta tatang. Saan kayo unay pambanog? Lakay kayon. Ewan, lakayak lang iti lang Gamubing ba direk nak? Kabalak ba Ang mga nuwadad na ngaglakayak no jak agunay ngagtrabaho kat madadal. Di ka nagwapo ka na. Tita! Wow ha, nagseksi kayo Nagkiting data kawasyo. Nakitkiting pa ingam to'y kawas ko. Uray, tabagay ko. Naputaw ka nalinis ti kudil ko. Che, Nasipukal, dagiti lupok. di yung ibagang agpasulisog kayo pa ilangit sa bali alalaki. Lisbeth, anya ti pagkitkita ang kanyak, ha? Amo ka na pudot ti ulo yo, ta inong tanda kayo ni Daddy. Imbabain niyo mo't ngamin. Gumgunayo. Anya man ti problema mi nga agasawa. Saan ka makibiyang? Sa anak mo't kada makibibiyang. Nga, tipod no. Nung nairaman ko man ni Daddy kadagiti daksang gasat, idi naging kinad iti Ilocos, awan pulos mabiyangam kadagiti negosyo na. Maawat ha? Apa na makapagsarita kami kini Mr. De Los Reyes. Datamat ti sumarunong agsarita, honesto. Ibagag to, no saan din, no ti pagkitaan ta. Sigun iti di manon kanyag. Sumardagan ti operasyon ti pagbinasan. Kan ado ti agdandanag. Ama pali na maawanan iti trabaho, sir. Kaya madanagan ka kadi. Panawanan nga awatan ti jayakin ka, honesto. Agdua-duaak no ipatanak ni Mr. De Los Reyes, sir. Tamakipin natangkan pa lang. Sige. Maliwag to ti umawagkin ka. Bye. Mabwisi ka kiti dahi ta, Lisbeth. No apay nga nga imay nakikabalay ka data. Anya aya ti problema kan ni Lisbeth. Saan mo ang mapawilan? Kaputa anak mo, kasta? Iparupam ka di mat kanyak nga awan ti karbangat kadagiti sanikwam? Kalpasta nagsarita. Saan ka kadi pa nangagnakam, ha? Saan nakabutbut nan?
Nay, ano nga ta tinagsinong patanda ka ni Lisbeth? Dahil dyan, ba't ngamin nga anak ko? Imala ka ni Loribel, asaan na akayat ti paati mo? Manipod iti nagingginad. Masansan matan nga umawag ni Mama Amang. Oray madaman sa ti oras ti trabaho na. Dahil ti pamanaglag. Pamasag na ni ti kasasad. Amok pat ganda talaunay. Amok matkiti day ta Amang. Oray na ingat ka na ungat kanyak. Amok apang panunutan na ti pagimbagag. Kawan, nabatag ti masagbayam. Numay panggap iti panagabrood ko. Day ta ti sanmi apag kinaawatan. Dahil ti masirsir mata ka problema. Saan kayong tulakid di nga kinawatan? Lukas pangarigan ta, mawat ka hindi magaplayam. Sigurado, kagura na kang tulakid di. Bye-bye tayo pailaan. Saan ko maaday tati pakariribukan tayo, Amang? Sige. Umalati magbit dito ka roba. Nagkita kami ngamin kan sanang itay. Masaksakit samat ni Nana Sanang, Amang. Nabayagan na jak nakita. Naimbaganan. Pinawilan kanu ti anak nang agtrab-trabaho di Manila. Bak nang kanugat ti amo na. Sige, panawang ka ba? Natiktikan kan samet anang ururay kanyak, Benji. Napawat ngamin ti panagsarita mi ka ni Mr. De Los Reyes. Napintas ti bunga ti sarita mi. Kat baragsanak. At damay at makisarita kada kayo, sir. Ito pa ilang urayan na kayo. Dad, naimbag ka ada coffee shop ka nagpalabasa kiti oras. Api ngamin ngay may ka ditoy. Inuray na kumalatan ni Jibalay. Wano inawagan na. Kita aglabas si tilugan, sir. Sige. Nakita ka rati kotseyo nakaparada iti sangot ti balay da Mr. De Los Reyes, Dad. Kat nakita ki Jai ni Manong Benji. Kaduan tak iti Jai nga agama. Mapwisit ko launa iti day Jai Elizabeth. Pulos asaan kami nga kinaawatan. Kasta una pa ng paglibasit na kanyak. Nakapagpungtot ko lang harod ni Amir. Ang kabisado ti ugali na. Kasla nakasaysaya at akit-kitaan. Nga mamok, no kasano ti kinaranggas na. Nalimad lang amin ka. Ngam sa anak amabutang kenkwana. Saan ko nga ipalubos nga ikuspil na. Masapol na nakasagana ka. Ada awagak. Isulaang ti amok ang makatulong kanya. Duday tati pangadang you, sir. Agyaman naklaw na iti kinaimbagyo kanyak. Uray santak to na empleyado. Namnamaan nyo titulong ko. Sapay ko ma. Tamalok tantumot lang iti pagminasan. Inton adda ko ni J. Ilocos. As-asiday kakto ni J. Hercules. Adda ni Sir Amir. Sige sir, kastapay. Samat lang kayo Sigmundo. Ikinasarita mo iti cellphone mo, honesto. Nagpinakada kayong samat tayo. Sir, pinalubusan na kon. Awate kong ti Jaya yo. Kahit saan ka to, nagbabawi. Dakdakal pa ititid ko asweldom. Awan sa bali pagpiliyak, sir. Lupay, mabalin ko kumatiag ta rin na ng empleyado ni Sir Sigmundo. Ngayon, iso amis mo tinang bagbaga kanyak. Anasay saya at naawatag ti Jaya yo. No, pagtrabaho kada kayo. Kasin karikin ka, malaksid itinangata asweldom, agnaid ka pa iti balay ko. Ala, agkuyog tanto inton bigat, tagpili ka iti kayat mo alugan. Wano, kayat mo, ngay tulnog na ka ti chopper, kat ijayton probinsya, agumatang ka iti lugan mo. Kasla, espesyalak matlauna yan, sir.
Naglugan na pa iti chapel yo. Kasta ti kinapatid mo kanyak. Ited ko amin apagimbagam. Di mo no kasano ti kinaragsak ko ita. Gapo iti panangawat mo iti offer ko. Sir, anya nga tan ti damag iti Ilocos. Masansansapay mat lang ti aftershocks. Iti sabala paset ti jay Ilocos. Masansan pa lang ti aftershock na. Apay, mabutang ka amatay? Ay, kuha, sir. Sino ba't ngamin ti sana mabutang amatay? Nagganas ti agbiag. Aglalo no ado ti kwarta. Gaputa ti kwarta, iso ti mang pataray iti biag, ti maysa at tao. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anyang lakit din ti kinapatid ay kaya nga honesto. Masapul pa'y ka di amangangay ka iti paramba. Basit lang ti magastos. Mas nabanag na ita, loy kumpara. Iti naimbag nga ibunga ti anugot ni Honesto, amang imaton iti negosyo kaya Ilocos. Naimbag matkit di ngagpaiso. Tano sikat ti mangimaton ti negosyong ijay probinsya. Saan ka mabantayan? Ado ti negosyo, saan ko amasangot ti mangimaton iti negosyo kaya No nakadadun to nga min ang negosyo. Kaya't munsa nga artapan ti kinabaknang nila kay Sigmundo. O siro ti sana mangayat ngagbali na baknang. Ngam, jak kabalan nga artapan ti kinabaknang ni Don Sigmundo. Napimpintas ka no naragsak ka apok. Kapagbit kayo na sabat lang, itinapanan nyo kini Camille. Saan kami natuloy ti panggap mi pagpasyaran amang? Kaputan na laos ti ragsak mi kani Camille. Sigurado ka nun ti panangrugi ti nagaplayan mi. Ay, kasta. Naggabo kayo iti ay. Di mawas kami itay, sakbay ang nagpasyar kami kumay ti mall. Ti security guard lang ti nakasarita mi. Ay, saan pa yung nga na sigurado ha? Maawat kayo. Orayon mi kano ti isasangpat ti mangimaton iti kumpanya amang. Katsapay lang kumata, maawat kayo matlang. Nagbayag lapit din asong batay tang Adelfa. Tepe lang agreering ti cellphone na. Nya nga tatir aramitin na ayan. Di mo na nga takot tsak pampanonotan. Mama? Nasaya at si mong bat kamatlang. Kalkalpas ko lang nga nagdigos, mama. Nagdagaan ngamin. Di ba't lang ngamin na nagtudo. Into na datan diti Australia. Saan mo na problema dayta? Apa na pa uli magkamatan? Nalagip ko, mama. Sino tinalagip mo? Apay, agkit-kita kayo kadipay lang itisigod akaayan-ayat mo. Nasayat no may kanditoy. Tapno mailiklik kakankwana. Bagal daw mo, Manong Benji. Ni Mr. Rodriguez? Kasarsarak na iti opisina na, sir. Itay pailangas ang kadamag na kayo. Na-traffic ak namin. Kababaintay ka na si Ramir. Mabalin ka di Honesto kung namlatan ka niya? Ay, kababain no saan kayo dayawan, sir? Aglalo no matuloy to ti plano Sir Amir nga. Agkadwa tayo to ijay Locos. Sige. Panawan ka pengarad, ha? Ika ka din na ito, Honesto. Dumanot ka. Good morning, sir. Good morning, man. Oh my God. Itayak pa nga gururay. Pasensya kayo ka man, sir. Na-traffic ak namin. Kasta talaga dito siyudad. Naimbag to, nadda ka ni J. Locos. Kung nga, nakasagaran ti parambak amangay para kin ka. Anya pala ti makagapo, sir. Kababain met. Siyempre, sikat ti mangimaton ti negosyok iti probinsya. Sa balin to lang ti maangay a parambag dyan. Agyaman ak, sir.
Adagaan na ibaga ni Benji. Natakamat na gayam ti plano. Driver ko lang ang talkaklaw na eh. Nagturpos mat na dyan ti kolehiyo. Yung kasapulak pa lang ito eh. Adagayam malagip ko, may papan kanila kay Sigmundo. Sir? May panggap karang ti balitok. Nakalimang ka no, iti nalimad aboneka. Nanggagkulitan, sir. Ang jak kap na kan. Isang awan maistoryak may papan iti dahi ta abanag. Siguro naragsak ka wadda ka dito'y farm, Apo. Di mo ko mga ben ninayaban ni Camille, tapos wadda ka sarsarito. Adda ka no na pananda, amang. Diyak masinuno. No naliday ka when numadmad iti bagib. Mabitlan. Manipon nagsarita kayo ken mamang mo. Kasla na nagkakana yung tipampanunutan. Ay, nalagip naman ngaminan ni Hamin, amang. No, nabayagan nga wan dito lugar tayo. Kung na di sanang, nasayat ka nun ti trabaho na di Manila. Bakdang ka nun ti amon. Nasayaat ka no makapana ko ni Australia, tapno mayadayuak kan ko na. Mawata kung ti paglidlidayam. Nakaragrag sa kakla nang ipanamag, idi kada kayo. Ang makapagtrabaho akon. Kalpasan na. Kontrabida talaga ni mamang. San ka kumamaluksaw kang kumana? Pampanunutan na lang ti masakbayam mabuk. Saan kami agpada iti arapaap kan ni mama, amang? Nakapagturpusak. Mabalin ko nga usaran ti inadal ko. Masya naklaunay kin ni Adelfa. Mamamok ni Victoria. Saan na mabalusing-sing di bangedeng na. Siya katupay nga amaday di. Idadapay lang dito'y. Sanak nga ipirpirit. Nga manuag pada na kitagin na mangipertang iti kayat na. Dakal lang malikot. Ito lumawag manan na Victoria. Ay padamag ko. Ngadan pagtrabahuan ni Adelfa. At nukas na di mabasama. Agong at lakit. Saan nga mo ni Honesto? Nga nadagdag sa nagapuna no apaya kayat kong agpalin nga empleyado. Amok asara mapugsat ti kinasingid na ket dakkel ti may tulong ni Honesto kanya. Masapo lang mapanagnikak mabahin ken kuana ti may panpadamag. Analibad na kinabaknang radya ala kay Sigmundo. Naunag sakit iti pampanuno, tamamir. Uray laag parang nagiti urat iti nalawa ken natado lamugin mo. Aragot, nagaldurot ti sapali amadilaw mo kanyak ti tapay. Amok, apangwartaan manen ti pampanunutem? Kung gayam, ni Elizabeth, masapol nga adan to, iti maangay a parambak. Makamu ka iti anak mo. Jak kaya tabiangan. Among mat akanayin nga adalat tapapanan na. Nabayag ajak nakasarita. Takasano, pasig a negosyo ti pampanunutem. Siya tupay nga asawa, awan ti panawan mo kanyak. Amo mo nukasano ti pan nakakumikom ko manipod pa iginagam amuta. Lukas pangarigan maadaan ta iti anak. Ikasara ka. Iti dahito'y atawan ko, bainag ti bagik nga aganakan. Kan sumupit lakit din ni Lisbeth. Ni Loribel laang ti bigbigan na nga ina. Kagura na ang mapagsaritaan ni Loribel. Sige, awaga kinton madamdaman ni Lisbeth. Agin anak pa. Paskan ti may sabar kadakdad. Nalagip dak man ang awagan? Katnood na tayo di balay. Sandak na kaskaso. Ang tamaangay paskan iti palayo ka ni Loribel inton malem no Sabado. Pasapol nga dakat bro. Anya?
Apay, nga jay pailaan, Dad. Napinta si Jay, apagkaangayan ti Pasken. At darofdek na. Amoy ang kagurak ka may palagip ni Mami, Dad. At dapay lang dito paskan ti parkada. Napukaw ang tiganas ko. Nagawid akon. Oh, Lisbeth. Sige, Dad. Bye. Amamunak ni Daddy. Kunak lang aro na nakagurak ni Mami. Ne, dandaniyak na dong par ni Madam Lisbeth. Kit naglawa matirangan. Kin naglawag da kiti silaw. Manong Benji? Ni Daddy? Mga no ada iti kwartunan, Madam. Ada ka no masapa papanan minton bigat. Si kantong di makamo may ligaray ti kotse ka, Manong Benji. Sige. Langa na ti makapungtot. Apay nga ta. Makapakintupad na ito, Elizabeth. Nagdak pa matapal, tutupak. Amir! Adan ka anak mo! Ah! Saan na kaya kaya sarita, Tita Margot? Awan ti amo kapag saritaan ta. Talaga saan mo na may pabigat, Lisbeth? Tinutur mo kumati nakipagragsak ka na iti barkadam. Anya kumapay ti ganas ko kadinadayon timot ko, Dad. Para tayo jelay. Makaammo kayo nga aga mga sarita. Ang mga numairam-raman at pay. Awan ti bibiyang ko no kaya't yung tagpas ka ni Jay, Dad. Ngem saan nyo anam naman ti kadak to, Jay. Awan nas ka na pag pinapilitan ta, Lisbeth. Ngam nagbalong to si panulog mo. Talagang ispolta ito, Elizabeth. Saan ang may papilit ni Amir ti kayat na? Amok ngay pulpulong ni Adelfa amin a pagsarsaritaan mi, tatang. Ada ka dinasgan, ama amwak? Victoria. Amoyo, no day limlimod yo. Sama amwak tumatlaan. Diyon urayin ang maduktalak dayta. Tama kagura ak tulakit di, tatang. Nasaysaya at nusanak nga ron ang nagsasaw. Nakaala ni Adelfa iti passport na? Sa kalpasan na? Baliwan na no anya tinagtulagan mi? Ay, sana mabalin, tatang. Oray anak mo ni Adelfa. Saan kayo magpaday di panirikan ni Tibia? Kadabukod na nga rapa, Victoria. Saan kami ngagpada iti arapaat? Kasta ka di, tatang? Maag ni Adelfa. Ala, kastan. Bye. Saan ang mabalin asop piyaten nak ni Adelfa? Saan kami pa nakapagsalita na imbag kan si Ramir? No kaano agluwasa ka mapanan di probinsya? Masapot naman ikamakam kung ilipas na gatibili ni Mr. De Los Reyes. Malagip ko tayo dyan natakamat ni Sir Amir. May ipapan iti na ilamang akinabaknang na. Amok, nasingad iti may saan na nga to a politiko. Nakabakbaknangan. Ket nuput no dayjay. Amangan, nubakbak ng payangam kadagiti mabigbigbig akababaknangan a negosyante iti pagilian. Masurong na ka makakikita iti babae. Nakaharap arte. Kunamlan na pintas la unay. Saan kasabi pa'y anak na kitilangang Margot? Masapo lasak na ang rugit ti programa. Pagdata ni Jay. Nimitan sa anak-anak na iti. Hindi lang mo o maiti iti babae. Kaya ko asyak ikapintasan kadagiti dumaray iti pastel. Kanya Oh, may kasamot ka nag-make up na. Pinapindas mo. Nagingin na tayo tagawas mo. Lisbeth? Dad. Awagak ni Maricho. Maricho, unang? Juan? Sama lang arudan. Di ko di mo nasingid kami kini Maricho, Dad. Nasdawak nga ron. Idinang dadanon kami ti may sapas kan. Pasakitak man day Tita Margot. No aga ta po nagselos. Aga padalakit ti kinita. Itay pailaan asang kakitam ti Relo Mamir. Sa tumalyaw ka iti agdan ngagturong dito'y ruftek. Nagtansakit dir urayam. Imawag ito iti sekretarya ni Mr. De Los Reyes. Saan ka na matuloy? Nagpataray ka na iti ospital.
Ni Lisbeth, ipaspasungadag. Matuloy matlangat ha? Sir, adda dimteng. Ni Lisbeth. Nagbongkan ti kawas na. Inating nagman eh. Sino ti katwana ana pintas? Ni Maricho. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.